Ha hona motho ya ka fihlelang boemo ba hae ba nnete ntle le ka toka ya hae. Ha hona matla a ka bang teng ntle le kopano. Ha hona molemo le boiketlo bo ka fihlelwang ntle le ka neletsano ya maikutlo. Bahaula mmonahatsi wa Modimo le mokopanyi wa batho ba lefatshe wa mongwaga wa kajeno o re, Modimo o laetse hore motseng o mong le o mong go thewe ntlo ya toka moo ho tla kopana baeletsi ba robong. Ba lokela ho ba batshepuha ba ya mohau hara batho, mme ba ikuke e le badisa ba thontsweng ke Modimo molemong wa bohle ba phelang lefatsheng. Ba lokela ho risana, mme ba ele hloko melemo ya bahlanka ba Modimo lebitsong la hae, jwalo ka ha ba boulela melemo ya bona. Ba ntano kgetha se lokileng sa bohlokwa, tshabang Modimo oho lona ba bonang. Phapano e feteletseng pakeng tsa borui le bofutsana ke mohlodi wa masisapelo le mahlomola, mme e hlokisa lefatshe botsitso. Ke dibaka tse seng kae fela tse lekileng ho lwantsha moleko onana. Taba ena ha se fela ya ho fedisa boruihadi le bofutsana ba bojadikata, empa e ama le metheo ya kamano le phedisano ya batho esita le dinnete tsa bodumedi tseo kutliso ya tsona e ka tlisang kelello e ntjha ho bohle. Bahaula mmonahatsi wa Modimo le mothehi wa kgotso e kgolohadi o re, bolellang barui ka mefehelo ya mafutsana hara bosiu, e se re mohlomong ho se tsotelle ha bona ha ba isa timelong, mme ha ba tima sefate sa borui, ho aba le ho fana ke dibopeho tsa ka, ho lehlohonolo ya kgabang ka dibopeho tsa ka. Batho bohle ba bopetse ho ntshetsa pele tswelopele e hatelang pele ka nako tsohle. Batswadi ba lokela ho ikitlaetsa ka mekgwa yohle ho hodisa bana ba bona ho ba le bodumedi, hobane haeba bana ba sa fumane mokgabiso ona o ka hodimo ho yohle, ha bana ho hlonepha batswadi ba bona, e leng ho bolela hore ka moelelo o mong ha bana ho hlompha Modimo. Ruri bana ba jwalo ha ba tsotelle mang kapa mang, mme ba iketsetsa boithatelo. Bahaula mopholosi le mohlophisi wa lefatshe lohle mongwaheng wa kajeno o re, ho batho ba ka, bontshang tlhompho ho batswadi ba lona, mme le ba fe tlotla. Sena se tla etsa hore mahlohonolo a theohele hodima lona, a tswa marung a dineo tsa morena lona ya phahameng e moholo. Hlokomelang e se re laetsa se tla swabisa dipelo tsa batswadi ba lona.